Latst du die reed moaken fa dän Plon, waut Gott haft en dien Läwen? Väajen Sindach von Pastor Jacob Ullman eene niee Bootschoft, waut sikj nant Reed jemoakt. Leidaschoft Lektion von de Jeschicht von Josef. Nu, de Jeschicht von Josef finj wie en 1. Mose Kapitel 37. Un wie seenen, daut Gott haud een Droom un een grooten Plon fa Josef sien Läwen. Hee jinkj von een 17 Joa Jung, waut puchen deed, waut pludren deed, waut onmaklich wia toom rom sennen, to de tweede hechste aunjestalde Persoon en de gaunze Welt. Un wie seenen, daut Josef wia een butajeweenlich gooda Leida. Un soo wie äwa de näakjste poa Sindach, woa wie nu en sien Läwen kjikjen un lieren, woo wie kjennen bätre Leidasch woaren en ons Läwen. Nu, jieda Mol es soon Jedanken, daut Leidaschoft es eene Gow, waut du entwäda best met jebuaren ooda du best nich met de Gow jebuaren. Oba en Werkjlichkjeit, Gott haft jieda een von ons jeroopt, toom Leidasch sennen en ons Läwen. Un wie seenen, daut Leidaschoft es Enfluss. Soo, wan du Enfluss hast, dan best du een Leida. Du hast Enfluss äwa die selfst, äwa diene Famielje, äwa diene Frind, äwa diene Oabeitsstäd, äwa diene School. Oba uk wan du nich de Wieet best ooda unjawieet, du hast doano Enfluss, doa wua du krakjt best. Soo, du best een Leida, wie wellen lieren, bätre Leidasch to woaren. De Thema fa disen väajen Sindach wia: Deemoot moakt die reed fa Jeläajenheiten. Un wie seenen, daut Gott roopt ons toom deemootich sennen, toom Dinja butajeweenlich goot doonen, wua wie nu krakjt sent. Un wan wie daut woaren doonen, dan kaun Gott Däaren opmoaken, daut wie kjennen wieda wausen en dän Roop, waut hee haft en ons Läwen. Soo foaken sent wie hia un wie weeten veleicht aul, daut Gott haft een Plon fa ons. Some von ons weeten aul veleicht een bät, woo daut woat loten. Veleicht roopt Gott die toom een Jeschaft oppstalen, toom een Farma sennen, toom eene Husmama sennen, toom School lieren, waut emma daut es. Un du sajchst: "Okay, Gott, du roopst mie fa dit, oba nu sie ekj noch nich doa. Gott, näm mie un doo mie doa bloos mol han sennen." Oba en Werkjlichkjeit, Gott well han, daut wie sellen tru sennen, wua wie nu krakjt sent. De Oabeit, waut wie nu krakjt doonen, veleicht fäa wie ut en een Jeschaft un wie sajen: "Dit es soone onnutzboare Oabeit. Een Dach well ekj een Jeschaft eejnen." Oba wan wie dit butajeweenlich goot doonen, dan woaren de Däaren opgonen von Jeläajenheiten en ons Läwen, toom daut wie kjennen wausen en dän Roop, waut Gott haft en ons Läwen. Woa wie aula toop wausen en dit. Gott säajent, hat eene goode Wäakj.